Aslama-nwen, merḥba yes-wen. Tawya-agi-nneɣ tusa-d si ccerq. Le début-ines, c'est-à-dire lmerḥala-ines tmaṣad si ccerq, si tmurt n Ɛennaba. Teffeɣ-d seg yiwen uxxam i mu qqaren axxam n Sidi Lḥaǧ Mbarek Lbuxari. Syenna i d-yewwi umɣar n jeddi, Mrabeṭ Muḥemmed Ben Caɛban, i d-yewwi ṭṭariqa Lɛemmariya, neɣ en général qqaren-as ṭṭariqa Lqadiriya. Asmi tekmaṣ zzawiya-agi, tamezwarut zzawiya, ass-a ɛiddat aɣraḍ, lmuhimma-ines tamezwarut, d yiwet zzawiya yesɛan axxam i mu qqaren Dar Fuqara wal Masakin, d yiwen uxxam i ɣur d-qesden igellilen, imeɣban, igujilen, wid akk ur nesɛi ara. Tsemma zzawiya tettɛawan-iten. Win ur nesɛi ara anida yens ad iruḥ ad yens, win ur nesɛi ara anida yečč ad d-yas ad yečč, win ixuṣṣen zzawiya tettɛawan-it. U lmerḥala ttaniya, ttasen-d zziyar si mkul ǧiha, xaṭer territoire-agi-nneɣ, yeɛni si ccerq alamma d lɣerb, ttasen-d akk mexṣuṣ i zzawiya, d yiwet zzawiya neɣ kessa tarix-is meqqret, u meɛrufet mliḥ mliḥ. S wacu meɛrufet? Meɛrufet s lexdayem i s-txeddem deg wayen yeɛnan lmawana d lxir, u tis snat daɣen, nnuqṭa talta, d yiwet zzawiya i ileḥḥun di lxir, am akka ma yili sin mxalafen, neɣ s wayen mxalafen, netta d baba-s, neɣ netta d yemma-s, neɣ netta d watmaten-is, netta d lǧiran, i ttilin akk les problèmes i ttilin gar Leqbayel, tsemma zzawiya tessekcam iman-is, tferru-ten s lxir. U di zzawiya ttasen-d si mkul ǧiha, am akka wa d-yas ad iẓur, wa d-yas ad iẓur, wa d-yas d amuḍin yettdawi. Walḥemdulillah Rebbi lɛalamin, Sidi Rebbi subḥanahu ittak-asen-d ccfa, ḥellun. Widak iḥellun, nihni ɣ-d-ttawin lwadat, ssadaqa, i zzawiya. U ssadaqa-nni nessefraḥ yes-s ǧamiɛ, s kra n win ara d-yasen, d igellil, d ameɣbun, d agujil, nekni nessefraḥ-it. Tagi, yeɛni, lleqṭa, lmuhimma tameqqrant, yeɛni, i yellan di lmerḥala-nsen. Wama yeḥseb ma yettḥessis, parce que Zawiya d yiwen uxxam.